Osa mwtaini chanda tei kerongni raida bwswk jora twi rakhokjak, abono potali nainani bagwi chasalo Sidaini juda juda thana berai naikha haste police ni DGP Amitabh Ranjan. Beraimani jorao bini logio tongkha West Tripura district ni SP Kiran Kumar K tei Additional SP Dhrubo Nath. A salo puilano Sidai Mohanpurni Lefunga thana berai naikha haste police ni DGP Amitabh Ranjan. Kerongni raidano narwknani bagwi kaham kheno samung khwlaiwi tongo Lefunga thana hwnwi sakha haste police ni DGP Amitabh Ranjan. अभी overall law and order situation, crime, हमारी अपनी internal issues, infrastructure, ये सबको देखते हुए ये विजिट हुआ है। आगे पूजा आ रहा है, उसके लिए भी हम लोगों को अरेंजमेंट करना है, इन सबको देखते हुए ये। सर, पूजा में चांदा को लेकर पुलिस स्टेशन को कोई इंस्ट्रक्शन दिया गया है क्या? बहुत स्ट्रांग इंस्ट्रक्शंस है, स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस है कि चांदा का जब भी ये समस्या है, we should take immediate action. और जहाँ भी हम लोगों के पास ये आ रहा है, कोशिश Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.